Amen, amen, amen. Malä, malä, malä. Ciöt Jesus. Yeah, cɛn yɛ bi lip. Yɛn ɛ cuɔp lɛɛr. Lɔcdä tɛɛth ku bä Kuoth Nhial bɛ lɛ bi liak walɛ. Bɛ liak kɛ diit. Bɛ liak kɛ Baibol da̱a̱r rɛw. Yeah. Yeah, lɔcdä tɛɛth kɛ Kuoth. Ɛ liak a wä kä jɛ kɛ cäŋ ɛmɛ. Welcome ciöt Jesus mi yɛn video dan mi ciɛɛr mu yɛn ɛ jek pɛpɛrɛ tɔŋ kun lɛ wä jek. Yeah. Bɛ tuɔk ɛ di da̱ŋ diɔk. Bä Kuoth liak kɛ ti bak lɔcdɛ. Yeah. Liakä ni Kuoth rɛy din ɛmɛn Baibol bä. Liakä ni gɔɔy Kuoth thi̱n. Kɛ tin jɛ lɛt kä mɛ ji̱n tin jɛ lɛt kä ji̱. Yeah. Kuoth a tekɛ liak. Amen. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuoth Kuära kɛ gɔɔy kɛ li̱w kɛ nhök mi di̱i̱t tin la moc ji̱ kɔn nɛɛku. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuoth Kuäär mi di̱i̱t. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuära. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuoth Kuära kɛ cak mi ci kɔ cak gua̱ra kɛ gaŋ mi gaŋ gaatku. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuoth Kuäär mi di̱i̱t. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuära. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuoth Kuära kɛ liak mi di̱i̱t mi leny ti diaal kɛ mëë ci gaatdun a tëk. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuoth Kuäär mi di̱i̱t. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuära. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuoth Kuära kɛ ti la kap kɛ kɔ puɔthdu kɛ ŋa̱th mi ŋa̱th ku ciëndu. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuoth Kuäär mi di̱i̱t. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuära. Kɔn laŋ kɔ ji̱ Kuoth Kuära ba latdu la nyuɔth kɛ lat kɛ liɛŋ mi ba ku ji̱ liŋ. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuoth Kuäär mi di̱i̱t. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuära. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuoth Kuära. Nyin gua̱n kɛ gat kɛ yiëë in gɔaa. Ji̱n Kuoth mi kɛl mi pal kɛ. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuoth Kuäär mi di̱i̱t. Kɔn liak kɔ ji̱ Kuära. Amen, amen. Thank you, Jesus. Ɛ bia wä Kuoth Nhial malä kɛ ciöt Jesus. Nyɛ lɛɛr ɛ Kuoth in gɔw. Ŋuɛ̈ni lɛɛr ɛ Jerusalem. Bia video dan bi ni ciɛɛr ciöt Yecu. Bä kuën kɛ Baibol da̱a̱r ɛ wi̱i̱ yɔ. Bä kɛt kɛ di̱i̱t da̱a̱n diɔ̱k. Bia yɛn tiɛp diaal ɛ yɔ̱ŋ jiäkni, Kuäär mi di̱i̱t tëëkɛ kuay luaac, kɛ jɛn bɛ yɛ moc luaŋ mi gɔaa kɛ nhök ruaacni kɛ yɛ. Lia̱a̱ kɛ jɛ kɛ ruac, lia̱a̱ kɛ jɛ kɛ ruac, malɛ jɛ lia̱a̱ kɛ ruac. Bɛ yɛ bɛ luäk, bɛ yɛ bɛ luäk, bɛ yɛ mal luäk yɛn diaal. Kɛ riɛm Yecu mi ci lony dɔɔr, bɛ kɔn kam puɔth mi gɔaa, yɛn yuɔrɛ ror riɛmdɛ. Min ti mi la lo̱c nath i̱ buay. Liak kɛ jɛ kɛ rua, liak kɛ jɛ kɛ rua. Malɛ jɛ liak kɛ rua. Bɛ yɛ ben luäk, bɛ yɛ ben luäk, bɛ yɛ mal luäk yɛn diaal. Jɛn Yecu ɛ waŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p, duɔ̱ɔ̱p mi bo̱o̱th kɔn gua̱a̱ lɔ̱ŋɛ. Malɛ jɛ nhɔk kɛ cua rɛ gal kɛ jɛn bɛ yɛ puth in di̱i̱t. Liak kɛ jɛ kɛ rua, liak kɛ jɛ kɛ rua. Malɛ jɛ liak kɛ rua. Bɛ yɛ ben luäk, bɛ yɛ ben luäk, bɛ yɛ mal luäk yɛn diaal. Bia kɛ mat rɔ kɛ ri̱c in gɔaa, kɛ wanɛ thi̱n kɛ wuɔt, banɛ piny in gɔaa cieŋ nhial wee cieŋ gua̱a̱ni car liɛm lɔaacdɛ rɔ. I̱ liak kɛ jɛ kɛ rua, liak kɛ jɛ kɛ rua, malɛ jɛ liak kɛ rua. Bɛ yɛ ben luäk, bɛ yɛ ben luäk, bɛ yɛ mal luäk yɛn diaal. Kuoth ɛ jɛn bi kɔn luäk ɛ kɔn diaal. Bɛ kɔn luäk liaŋnɛ jɛ. Ku gɔaa. Rɛl gɔɔydɛ rɔ ɛ jɛn gua̱a̱th tëëkɛ. Canɛ jɔw mi puɔl dhuɔ̱ɔ̱k liŋ. Kuäran Yecu luäk kɔn. Kɛ ruacdɛ gua̱a̱ni diaal. Kuäran Yecu luäk kɔn. Naŋ kɛ nɔpdɛ rol i̱ diaal. Wiaa wi̱i̱ pam kɛ jath ɛ kui̱. Wiaa nhiamdun ɛ riɛt Kuäran. Kuäran Yecu luäk kɔn. Dakɛ ruacdɛ bar in di̱i̱t. Kuäran Yecu luäk kɔn. Larɛ jɛ ji̱ dueeri diaal. Kuäran Yecu luäk kɔn. Kiɛ dee cieŋ ti ti der bar. Luɔcɛ yɛ yɛn gua̱ŋ gua̱ŋ ni diaal. Ɣɔw kɛɛliw bi lɔcdɛ tɛth. Kuäran Yecu luäk kɔn. Kiɛ dee jɛ mi ti na riɛk. Kuäran Yecu luäk kɔn. Ca jɛ nɛ kɛ tëëkɛ wal. Kuäran Yecu luäk kɔn. Kiɛ dee gua̱a̱th cuŋɛ nath. Liepɛ Kuoth kɛ kɔc luaac mi di̱i̱t. Kiɛ dee gua̱a̱th kunyɛ kɛ tiɛm. Kuäran Yecu luäk kɔn. Kiɛ dee jɔm ti tëëkɛ wuɔw. Kuäran Yecu luäk kɔn. An a diaal lo̱ckiɛn mal tɛth. Kuäran Yecu luäk kɔn. Luaŋɛ ci luäk Kuɔth thuŋ ben. Rol i̱ diaal tin caŋ kɛ na. Canɛ tiɛm kɛ kɔn a kiɛt. Kuäran Yecu luäk kɔn. Amen, amen. Thank you, Jesus. Ɛ liak loc kä ji̱ gua̱a̱r. Puɔ̱ny kɛ luth wä kä ji̱. Riɛm Yecu. Amen. Ya jɔwdä bumɛ pa ker. La jɛ cu rial buɔk ni kɛ kɛ. Thil mi yɛn ɛ lat cieŋ. Ya. Ɛ liak a wä Kuoth Nhial bä Baibol tin bäkɛ kuɛn. Baibol nhiam cɛ gɔ̱r gua̱a̱mä dɔ̱ŋ ka thi̱n. Ɛ Psalm 56, 56 kɛnɛ 57. Mi bä 58 ben mat thi̱n yɔɔ bɛ rɔ ku ben jek. Kɛ mi kuëndä jɛ in gua̱a̱mä kä bɛ pɛl. Ya ciɛ kɛn bä kɛn diaal. Ca tha̱a̱ŋ ji̱ pal ŋäthä Kuɔth. Pal ŋäthä Kuɔth. Jɛn i̱ ɛ lɔcdu kɔc kɛ ɣä lo̱k Kuoth kɛ ɣöö juɔc naathä kɛ cäŋ kɛɛliw. La ji̱ tɛɛr ɣä a yɔ̱ŋ. Kä mɛkɛn makɛ ɣä ɛ ji̱ tɛɛrä kɛ cäŋ kɛɛliw. Nyieny ji̱ liakä ti ŋuan kɛ ɣä. Kä mi cä dual lo̱k Kuoth ɛ la la̱th ɛ ŋa̱thä kä ji̱. Kä ji̱n Kuoth ɛ liakä ruacdɛ. Kä ɛ ji̱n Kuoth in ŋa̱a̱thä. Ɛn cä dual. Ɛŋu mi dee raan ɛ lɛt kä ɣä? Ɛ liak tɛ Kuoth. Nɛmɛ ɛ pal ŋäthä du ji̱ raan mi kulɛ pal Kuoth. Rɛy ŋäthä du, rɛy tëëkä du, rɛy Kuɔth Nhial. Cɛ tuuk i̱ ɛ lɔcdu kɔc kɛ ɣä lo̱k Kuoth ba kɔn. Banɛ kɔc luaac Kuɔth kɔn ɛ thiec nɛ rɛy pal i̱ kɔn wee i̱ kɔn nɛy ti gɔw kɛ kɔn nɛy ti jiɛk. Dui̱r kɔn i̱ ciaŋ kɛ cɛr kɔn kɛ loc kɔn kɛ thuk kɔn kɛ tet kɔn kɛ pua̱ny kɔn. Dui̱r kɔn i̱ ciaŋ. Banɛ kɔc luaac Kuɔth kɔn ɛ thiec nɛ ɛ tuuk kɔn i̱ pal. Ɛn ɣöö Kuoth i̱ ɛ lɔcdu kɔc kɛ ɣä kɛ ɣöö ɛ ben nhiamdu kɛ ɣöö bɛ i̱ kul liŋ. Ɛ jɛn i̱ kɛ ɣöö ɣän i̱ juɔc naathä kɛ cäŋ kɛɛliw. Juɔc naathä kɛ cäŋ kɛɛliw la ji̱ tɛɛr. Ɛ la ɛ kɛn a yɔ̱ŋ. Mɛ ji̱n mɛni ɣän mɛni community Nuer Nation. Juɔc naath kɔn kɛ cäŋ kɛɛliw. La ji̱ tɛɛr kɔn a yɔ̱ŋ. Kä mɛ kɛn kɔn ni ciaŋ. Kɛ cäŋ kɛɛliw nyieny ji̱ liakä ti ŋuan kɛ kɔn. Nyieny kɛ ji̱ rɛy dhuaari, nyieny kɛ rɛy dhuaari, nyieny kɛ community. A rɔ puɔt mi dee kɔn a kam Kuoth Nhial kɛ ɣöö dee kɔn luäk kɛ nɛy ti ŋuan kɛn ti ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ wuɔc nhiamdan. Ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ mi nyɔk kɔn kɛ juɔc ɛn ni Kuoth. Ɛn ci tetdɛ kap nhial kɛ ɣöö dee kɔn luäk, dee kɔn luäk. Kɛ jɛn ɛn bi kɔn luäk bä. Ta̱a̱nɛ kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö bi Kuoth kɔn luäk. Rɛy kä tin juuc i̱ dhɔru mɛ ji̱ tɛ̈r ɛn juuc jɛ ti tëër ɛ ko̱r. Kɛ nɛy ti ŋuan. Nyieny ji̱ liakä ti ŋuan kɛ ɣä. Nyieny ji̱ liakä ti ŋuan kɛ ɣä, nyieny kɛ ji̱. Ɛ jɛn mi cä dual la la̱th ɛ ŋa̱thä kä Kuoth Nhial. Mi cä dual la la̱th ɛ ŋa̱thä kä ji̱, ji̱n Kuoth. Kä ji̱n Kuoth ɛ liakä ruacdɛ, Kuoth ɛ liakä ruacdɛ ma ba kɛ di̱i̱t kä latdɛ ciötdɛ i̱ rɛl gɔɔy rɔ kä jɛn ɛ luääk. Mi ɛ dual la luakä ruacdɛ. Mi ci ɣaa tɛk ben kä la cual ɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö bɛ dɛk. Kɛ ciötdɛ in Jesus Christ. Cä te rɛy a tɛ̈k ni ŋuan. Kɛ jɛn juɔk ɛ pay wɛɛk kä cikɛ riaw. Cɛ naŋ 3 week a tɛ̈k tɔ̱tɔ̱. Mi ni mëë ci kɛn dee lɛt ɛ puc mɛ Yecu puɔ̱nydɛ. But cikɛ rɔ ri̱t kɛ buar kɛ puc. Ciöt Jesus Christ. God is good. Mi cɛ dual a lath ɛ ŋa̱thdä kä Kuoth Nhial. Kä ji̱n Kuoth i̱ liakä ruacdɛ, kä ɛ ji̱n Kuoth in ŋa̱a̱thɛ. Ɛn cɛ dual, ɛn cɛ dual bä puc, ɛn cɛ dual kɛ gua̱n jiäkni. Mëë dan ɛn dual kɛ jɛ kɛ ŋa̱a̱ jɛ wä dee ɛn ɛ. Ɛn cɛ dual. Ɛŋu mi dee raan ɛ lɛt kɛ ram mi jäl kɛ ciök rɛw mi ce̱tkɛ ɣä? Ɛŋu mi dee ku go̱r ɛ gua̱n jiäkni mi dee ku di̱t mi dee ku beni? Ɛn in dee ɛ ku a tiak kɛ jɛ kä dee ɛ destroy kɛ jɛ mi ciɛn buɔ̱mdɛ dee ben destroy kɛ buɔ̱m kua̱r Kuoth Nhial. Ɛ lɛny buɔ̱m di diaal. Ɛ gua̱n jiäk mi dee ben kɛ dɔɔr yani. Bee kɛ jɔk duëël kiɛ bee kɛ window kiɛ thurä duëël. Dee mi pi̱i̱l mi cop rɛy jɔk. Riɛm kua̱r Kuoth in bum ni jɛn kä di diaal. Kɛ riɛm Yecu. Ɛn ciɛn dual ɛ puc. Ɛn ciɛn dual. Ciɛn dual kɛ gua̱n jiäkni, ciɛn dual kɛ nɛy ti ŋuan tëër ɛ ko̱r, ɛn ciɛn ruac thi̱n bä kɛ nɛy ruac jiäk kɛ ciötdä, ciɛn ruac thi̱n. Ciɛn ruac thi̱n kɛ ji̱ nyiri, ciɛn ruac thi̱n kɛ nɛy ti lo̱k ɛ nendä, ciɛn ruac thi̱n. Ya, ɛ liak a te Kuoth Nhial. Ɛŋu mi dee raan lɛt kɛ thilɛ mi dee raan ɛ luäŋ kɛ lɛt kɛ mi dee ɛ wä go̱o̱r wi̱nith. A dee ben succeed kɛ jɛ rɛy kä mi go̱o̱rɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö Kuäär Yecu thi̱n. Ɛ jɛn la kä riɛt kä ɛmɛŋ kɛ cieŋ kɛ li̱w kɛn ji̱ tɛ̈r la kä riɛt kä ɛmɛŋ kɛ cieŋ kɛ li̱w. Kä cɛrkiɛn diaal kɛ kui̱dä kɛ ti jiɛk. La kä rɔ cua duul kä tɛ̈ɛ̈k ɛ rok. Kɛ ɣöö bikɛ lät kä guic. Go̱o̱r kɛn ni dhilä piny. Ku kä tɔ̱ŋ lɔ Kuoth kä a lät jiɛkiɛn. Ku kä tɔ̱ŋ kɛ lät jiɛkiɛn kä ɣɔɔk ni kɛ piny. Kɛ ŋɛ̈ɛ̈ny lɔ Kuoth Nhial. Ɛ Kuoth ɣɔɔk kɛ piny kɛ ŋɛ̈ɛ̈ny. La kä riɛt kä ɛmɛŋ ji̱ tɛ̈r kä riɛt ku ɛmɛŋ cäŋ lat ni duɔ̱ɔ̱r liɛp kɛ nɔm bi lar. Kɛ ɣöö thiäŋ lo̱ckiɛn ni wen kɛ ji̱ ɣöö thilɛ gua̱a̱m mi jiäk kɛ ni thi̱n mi tëëkɛ mi ci yɛ ruɔ̱m. Jɛn ji̱ raan bi tekɛ duer. Kɛ go̱o̱r kɛn ɛ bia gaak. La kä riɛt kä ɛmɛŋ kɛ cieŋ kɛ li̱w. Cɛrkiɛn diaal kɛ kui̱dä kɛ ti jiɛk. Car kɛn ti jiɛk kui̱du car kɛn wä ba ji̱ wak piny. Car kɛn wä duŋ dee riɛk jiɛk. La kä rɔ cua duul kä tɛ̈ɛ̈k ɛ rok. La kä rɔ a duul kä tɛ̈ɛ̈k ɛ rok go̱o̱r kɛ guäth tin ti kɛ power thi̱n go̱o̱r kɛ lät ku go̱o̱r kɛ tin nhɔk tin tɛth kɛ lɔcdu go̱o̱r bi kɛn kɛ wä ya̱. Ji̱ tɛ̈r ɛ ka thi̱n tha̱a̱ŋdiɛn bä kɛ ji̱ Kuɔth ri̱wdiɛn. La kä rɔ a tɛɛk kɛ ɣöö bikɛ lät kä guic. Go̱o̱r kɛn ni dhilä piny. Go̱o̱r kɛn ni dhil piny kä go̱o̱r kɛn ni dhil lan piny. Ɛ jɛn ni ku kä tɔ̱ŋ lɔ Kuoth. Kɛ a lät jiɛkiɛn ku pɛn ni wi̱i̱diɛn. Ku kä tɔ̱ŋ kɛ ŋɛ̈ɛ̈ny ɣɔk ni kɛ piny kɛ ŋɛ̈ɛ̈nydu lɔ Kuoth. Ji̱n ŋäci rikä. Kä ŋäci pek in ci wiɛɛ kɛ ɣä. Ɛ cikɛ ku te rɛy bɔkdu. Mi wi̱i̱ ji̱ tɛ̈r ɛ wä joc. Kɛ cäŋ in bä cɔɔl ni ji̱ kɛ luäk. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛn bä jɛ ku ŋa̱c ɛn ɣöö te Kuoth Nhial kɛɛl ɣä. Jɛn ŋäci rikä, Kuoth Nhial ŋäci rik, ku kä ŋäci rikä ŋɛ mɛn bi tuɔɔk ruun. Tin ku kɔn la pal kɛ kɛn kɛ ni tuɔɔk kɛ cikɛ bi tuɔɔk kɛ ciöt Jesus. Ŋäci pek ɛn ci wiɛɛk ɛ Kuoth, ŋɛ pek ɛn ci wiɛɛk ɛ bɔ, ɛn ci wiɛɛk bɔ, ɛn ci wiɛɛk kɛ run. Run ŋuan. Run tëëkɛ dee diaal tin gɔw, run kuäkä dee diaal. Thuɔɔkɛ kɛ lul ɛn jiɛ luaac. Ti Kuoth Nhial ɛ plan ŋäci jɛ wä bɛ ji̱ wä kam raar inɛy rɛy kɛ bɛ wiɛɛk ji̱. Ŋäc jɛ. Kɛn Kuoth Nhial raan ɛmɛ pa̱r wee mi wiɛɛk nhiamdɛ ɛ bɛ guut la wee guut kɛ wiɛɛk guut ɛ jiɛk thilɛ jɛ. Kɛn Kuoth Nhial raan ɛmɛ pa̱r wee kɛn raan ɛmɛ pɛl ɛ cɛ käm raar. Rɛy rikä dɛ mi wiɛɛk thi̱n. Ŋäci pek ɛn ci wiɛɛk ɛ. Kɛ cikɛ ku te rɛy bɔkdu kɛn Kuoth kɛ gɔ̱a̱r piny kɛn tin ci wiɛɛk ɛ ji̱ riku kɛn Kuoth Nhial kɛ ku gɔ̱a̱r piny. Jɛn mi wi̱i̱ ji̱ tɛ̈r ɛ wä juɔc ji̱n Kuoth Nhial. Kɛ cäŋ ɛn bä cɔɔl ni ji̱ kɛ luäk. Jɛn bɛ ku ŋa̱c kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ ɛn ɣöö ti kɛɛl ɣä. Jɛn Kuoth ɛ liakä ruacdɛ. Kuoth ɛ liakä ruacdɛ. Jɛn Kuoth in liakä riɛɛtkɛ. Jɛn Kuoth in ŋa̱a̱thɛ. Ɛn cɛ dual kɛ duɔ̱ɔ̱r thuɔ̱k. Ɛŋu mi dee raan ɛ lɛt kä? Jɛn Kuoth ɛ liakä ruacdɛ. Kuoth ɛ latdɛ ɛ rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kuoth ɛ latdɛ ɛn ɣöö dee naar luakɛ. Kuoth ɛ latdɛ dee cɔɔl i̱ jɛ rɛy kä tin ni na dhal kɛ lätni. Jɛn Kuoth ɛ ŋa̱a̱thɛ jɛn Kritho. Jɛn Kuoth in ŋa̱a̱thɛ. Jɛn Kuoth ɛ liakä riɛɛtkɛ. Jɛn Kuoth in ŋa̱a̱thɛ ɛn ciɛn kulɛ dual kɛ jɛ. Kɛ ram mi dee cio̱o̱k nhiamdɛ. Ciɛn dual kɛ di̱i̱mɛni, ciɛn dual bä kɛ Lucifer. Lucifer pua̱t kɛ jɛ ji̱ palä kɛ pal kɛ riɛm Yecu. Kɛ ciöt Jesus Christ ca kɔn jiö Jesus jɛ kam luaŋ. Ci kɔn rɛ jakä kuany kɛ tɛ ca kɔn puɔt. Kɛ ɣöö kɛn kɔn rɛ jakä ɣöö bi kɔn ji̱ pal. Pal ti kɛ luɔt di̱i̱t. Ti kɛ luɔt kɛ nɛy rin la ji̱kɛ. Ti kɛ luɔt kɛ ɣöö jɛn mi dee duel töl ɛ walɛ. Jakä ɣöö ya duel bi töl ɛ jɛn mi kuti diaal in jiɛk tin go̱o̱r kɛ ji̱ rɔ jak. Pal. Jɛn mi jak a tɛ̈th mi gua̱n jiäkni kä ɣöö cikɛ bi lɛt a pal. Pal ɛ very important. Pal ŋäthä Kuɔth. Pal ŋäthä Kuɔth kärɔa. Mi thilɛ ŋa̱th bä a duŋ wak baaŋ. Thilɛ mi dee lɛt go̱r ŋa̱th kɛ nhiam. Pal wä kɔɔr. Pal kulɛ wä kɔɔr. Ba pal kulɛ wä naŋ nhial. Ŋa̱th Kuɔth. Ŋa̱th bi Holy Spirit rɛydɛ. Ba pal kulɛ wä jakä wä bɛ dɔɔr cieŋ nhial wä lɛp wä ba pal liŋ ba loc. Ciöt Jesus. Jɛn Kuoth ɛn ŋa̱a̱thɛ. Jɛn Kuoth ɛ ŋa̱a̱thɛ ɛn ciɛ dual. Ɛn ciɛ dual kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ciɛ dual bä kɛ naath. Ciɛ dual kɛ gua̱n jiäkni, ciɛ dual kɛ naath ti jäl kɛ muni ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣä ti juɔc kɛ ɣä, ciɛ dual kɛ. Dee to̱ŋ munikiɛn töl kɛ mac kɛ ciöt Jesus Christ. Ɛŋu mi dee raan ɛ go̱o̱ri bɛ lɛt kä a bi succeed ɛŋu? Ca ti ŋuan ɣɔn ɛ ji̱kiɛn kä cikɛ fail kä ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn tɛk Kuoth Nhial ɛ Kuoth. Hallelujah. Ɛŋu mi dee raan lɛt kä? Ɛn bä ya̱cdä lat kɛ kui̱du lɔ Kuoth. Ɛn bä ji̱ la̱r la̱rɛ tɛ luaac ni ciaŋ. Kɛ ɣöö ji̱n ci yiëëdä kɛ li̱th. Kä ci ɣä pen ɣöö ba joc. Kɛ ɣöö ɣän bä kulɛ jal nhiam Kuɔth rɛy buɔyä mun teekä. Hallelujah. Ɛn bä yacdɛ bɛ lat ɛ Kuoth Nhial i̱ rɔɔdɛ yac kɛ ciöt Jesus. Ɛn cɛ yɛ ku la̱rä bä Jesus guɔ̱ɔ̱r. A di̱i̱dä muk nhɔakɛ lɔŋ. Cɛ ku la̱rä bä Jesus guɔ̱ɔ̱r amɛn i̱ but ɣɔaa. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi cɛ jiäk thi̱n. Cɛ tëëk jiäk thi̱n kɛnɛ mal kɛ tɛ̈th lɔaac. Ti ciɛn dee jiäk gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Cäŋ la niɛn ɛ guäth ŋa̱a̱rä ti la wa̱a̱ lɛ lɔc naath wi̱i̱ a tɛth thi̱n kä buɔ̱ɔ̱rɛ thi̱n. Ci lɔcdä dee tɛth dee jiääkni nyinkä. Dee gua̱n jiäkni dhɔrä lɔ dɛk jɔk ɛmɔ. Kä dee gua̱n jiäkni latdä ŋa̱r ŋa̱r bä dee tuk thi̱n ɣöö dee na pek ni̱n ɣöö ciɛn wä lɛ dee go̱r ɣöö ɛn ni raar. Kɛ nothing. Lɛn ni raar ciöt Yecu bä rɔ dhɔl ɛ jek run ciöt Kritho pal na Kuoth. Ɛn bä yacdä bɛ lat ɛn ɣöö Kuoth Nhial cä rɔɔdɛ yac kɛ kui̱du mɛn cä yac yac ni rɔ bɛ lat. Ɛn bä ji̱ a lar tɛ̈th lɔaac ni ciaŋ ji̱n Kuoth Nhial mi cä ker kɛ mal ɛmɛn wa tɔ̱. Hallelujah. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ yiëëdä kɛ li̱th, Kuoth cɛ yiëëdä kɛ li̱th kɛ riɛm Yecu. Kɛ buɔ̱mdɛ riɛt Kuɔth a ti a mac. Ci Kuoth Nhial yiëëdä kɛ li̱th. Cɛ pen ɣöö ba juuc. Kɛ ɣöö ɛn bä kulɛ jal nhiam Kuɔth rɛy buɔyä mun teekä kɛ riɛm Kritho. Pal kɛ kui̱ luak kä gua̱n tɛɛr. 57. A lɔcdu kɔc kɛ ɣä lo̱k Kuoth. A lɔcdu kɔc kɛ ɣä kɛ ɣöö ɛn bä luäk jek ji̱. Ɛn bä rɔɔdɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ piny gɔɔku amɛni mi ci rik diaal thuɔ̱k. Ɛn cual ni Kuoth ɛn di̱t ni jɛn, jɛn Kuoth ɛn ci ruacdɛ cuɔp kɛ kui̱dä. Bɛ jiɛk ni nhial kä bɛ luäk. Bɛ nɛy tin duany kɛ ɣä piny moc kɛ pöc. Kuoth bɛ nhökdɛ mi thil pek kɛnɛ thuɔ̱kdɛ jakä ɣä. Ci nɛy ti ce̱tkɛ lony a göl piny, nɛy ti ce̱tkɛ ley ti la cam kɛ naath. Muth lëëpkiɛn, muth lɛckiɛn ci ni kɛ muni kɛnɛ bɛɛri, kä muth lëëpkiɛn ci ni kɛ thɛk. A lɔc Kuɔth a kɔc kɛ kɔn, a lɔcdɛ kɔc kɛ lɔcdɛ kɔc bä kɛ ji̱. Kɛ ɣöö bɛ ji̱ luäk rɛy kä mi cɔɔl ji̱ thi̱n. Kɛ ɣöö Kuoth bɛ luäk, kɛ ɣöö ɣän bä luäk jiäk kä jɛ. Kɛ ɣöö ɣän bä luäk jiäk kä ji̱, ɣän bä luäk jiäk kä Kuoth Nhial i̱ ciaŋ. Kä cä luäk jiäk kä jɛ, kä bɛ jiäk ni ciaŋ kɛ ciöt Jesus. Kuoth bɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ piny gɔɔkɛ mɛni mi ci rik diaal thuɔ̱k tin lɛ rɔ. Rɛy ɣɔaa rɛy juam. Tin jäl kɛ nhial kɛ rɛy juam ɛ tin jäl kɛ piny. Bi Kuoth a tɛ̱̈ɛ̱̈ piny gɔɔkɛ ɛ mɛni mi cikɛ thuɔ̱k. Ɛn cualɛ ni ji̱, ɛn cual ni Kuoth ɛn di̱t ni jɛn. Jɛn Kuoth ɛn ci ruacdɛ cuɔp kɛ kui̱dɛ. Kuoth ɛn tekɛ ma ruac kɛ ɣä. Cɛ bi pal pɛn, kä cɛ bi pal rɛy ri̱ŋni. Cɛ bi pal wi̱i̱. Kuoth bɛ jiɛk ni nhial bɛ mal bɛ jak, bɛ mɛn göörä bɛ jak, bɛ tɛ̈th lɔaac jak kɛ tëk mi bɛɛr. Riɛm Jesus kɛ ɣöö cɛ thiek. Bɛ nɛy tin duany kɛ ɣä. Nɛy tin duany kɛ ɛ piny bɛ kɛ moc kɛ puɔ̱c. Nɛy tin ɣɔnɛ ɛn ɣöö dee ɛ duany piny kɛ ɣöö ciɛn dee lɛ thi̱n. Bɛ kɛ moc kɛ puɔ̱c kɛnɛ buaat kɛ ciöt Jesus Christ. Kuoth bɛ nhökdɛ mɛ thil pek kɛnɛ thuɔɔkdɛ bɛ kɛ jakä. Ci nɛy ti ce̱tkɛ lony ci kɛn a göl piny. Nɛy ti ce̱tkɛ lony ci kɛn a göl piny. Ɛn ca göl piny pa̱ny nɛy ti ce̱tkɛ lony. Nɛy tin göl kɛ ɛ piny kɛ nɛy ti ŋuan duŋdɛ ɣöö thilɛ kɛ luɔt kɛ jäl kɛ tetkiɛn. Thilɛ buɔ̱m Kuɔth mi tekɛ kɛ mi la buɔ̱m Kuɔth gua̱n jiäkni ɛ zero. Gua̱n jiäkni ɛ zero. Cɛ dhɔl kɛ li̱w ɛn puɔ̱ny Lucifer kɛ li̱w kɛnɛ jaakɛ kɛ zero kɛ ciöt Jesus Christ. Ci nɛy ti ce̱tkɛ lony ɛ göl piny. Nɛy ti ce̱tkɛ ley. Ley ti la cam kɛ naath. Ɛ jɛn ta̱a̱ nɛɛri ti ca ji̱ göl piny ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ ti go̱o̱r kɛ näkdu ti go̱o̱r kɛ näk yɛr inyiniku ti go̱o̱r kɛ ba tëkdu dɛɛmi. Cär kɛn kɛ ley. Cikɛ ruaat yi̱t baaŋ mi juɔc go̱o̱r kɛ raan mi tëëkɛ ley mi go̱o̱r kɛ ya̱a̱k mi cuɔp kɛ lɛɛr ɛ ya̱a̱k. Cikɛ ruaat yi̱t kɛn jäl kɔɔrɛ kɛ rual wiee kɛ ro̱l kɛn guɔ̱i. Kä lɛt ɛ ciɛ do̱l kɛn tok mɛ kɔn wee yak tok dɔl dɔl cɛ dɔl tok go̱o̱n ɛ di̱t luaac go̱o̱n ley mɔ. Ɛ go̱o̱r kɛ ley mɔ mɛ nɛy di ciet ɛ tɔ̱ ka kuar yi kɔn. Kɔn rɔ diɛ nɛy diaal. Nɛy diaal i̱ jiɛk cɛ wi̱c tha̱a̱ŋdiɛn i̱ yic ci kɛn duɔk. Kɛn ɛ ŋa̱c yaap i̱ cop. Tha̱a̱ŋkiɛn pɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ thi̱n dot kɛn mi ci kɛn luɔt ɛ ŋäc lɛɛr. Ci kɛn ɛ bi luäŋ kɛ nɛy ti cär kɛ kɛ ley. Tiam kɔn kɛ kɛ pal kɛ ciöt Jesus Christ. Nɛy ti muth lɛckiɛn ci ni kɛ muni kɛnɛ bɛɛri kä muth lëëpkiɛn tin kueth kɛ ji̱ kɛ kɛ ci ni kɛ thɛl. Ruacnikiɛn kɛ kui̱du ɛ ji̱ ram mi jiääk kä cäŋ ɛ ji̱ ram mi jiääk ti kɛ ŋu thi̱n kä ti dhɔru. Wi̱i̱ kɛ lɛl di ɣöö bi nyinkiɛn bi kɔrkiɛn a guuri go̱o̱r kɛn ŋu kä ji̱. Gɔɔydu ɣöö ji̱ ram mi jiääk ni ɣöö ji̱ ram mi gɔaa dee kɛn luɔt ɛ ŋa̱c dee kɛ liw. Ŋäc kɛn tha̱a̱ŋ tëëkädu tha̱a̱ŋ tëëkdu kɛ liw in di̱i̱t ɛ duŋdu. Ciɛ mi dee ŋa̱c ɛ ram mi te raar ni kɛ dhɔr mi dɔ̱ŋ. Ba ji̱ pɛr kɛ lat kɛ mi lat kɛ jiɛ ji̱ ŋak yɛ ram mi jiɛɛk ram mi jiɛɛk kɛ ɣöö go̱o̱r nuɛrä. Go̱o̱r ni ɣöö di duel a dɔɔŋ no̱ŋ yɛ kuän kä ruac yi jɛ guaak lɛl yi la. Köm juakdɛ mi yɔɔc ɛ piny mi kɛn ɔmɔ lɛl bɛ wee ji̱ ram mi jiɛɛk. Ɛ Kuoth Nhial tekɛ liak kɛ nɛy diaal ɛ liak ɛ jɛ. Kuoth Nhial puɔth nɛy diaal ɛ liak ɛ jɛ. Tin ca rɔ luakä ji̱ liakä. Ɛ ji̱ liakɛ ni pua̱a̱ri nhial. Ɛ ji̱ liakɛ ni pua̱a̱ri nhial. Lo̱ Kuoth. Kɛ ɛ buɔ̱mdɛ thiäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Buɔ̱mdɛ thiäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Ji̱ tɛ̈r ci ji̱ tɛ̈r ɛ dɛp. Kɛ camba. Ci rikä cu cuc. Ci rikä cu cuc. Ci ji̱ tɛ̈r ɛ kuaak tɛt duɔ̱pdɛ. Duŋdu ci pɛni kɛn thi̱n ɛ tɛn. Cä lɔcdä rialikä lo̱ Kuoth, cä lɔcdä rialikä. Ɛn bä kiɛt kä bä ji̱ puany. Ɛn bä keer kä bä thuɔmni kä puɔt. Ɛn bä Kuoth Nhial liak. A kɛn ɣɔw ni baak. Ɛn Kuoth, a Kuoth. Bɛ ji̱ la̱t tɛ luaac rɛy dööri diaal. Bɛ ji̱ puany rɛy dööri diaal. Kɛ ɣöö nhökdu mi thil pek cɛ rɛth mi pua̱a̱r. Kä ŋa̱thdu min di̱i̱t cɛ cop ni rɛy pua̱ri. Ɛ ji̱ liak kɛ ro̱o̱l nhial lo̱ Kuoth kɛ ɛ wuɔ̱tdu ro̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Ɛ jɛn ɛ ji̱ liak kɛ rɛy pua̱a̱r lo̱ Kuoth nhial, banɛ Kuoth nhial liak ni ciaŋ bi jɔw da̱a̱r rɛy pua̱a̱r nhial. Bɛ cop ni kä heaven. A buɔ̱m Kuɔth Nhial banɛ ji̱ ciöl piny go̱o̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n. Kuoth Nhial mi ca liak lɔcda tɛth. La liak kɛ di̱i̱t kä lat kɛ jɛ rɛl gɔɔydɛ rɔ la liŋɛ. Mi ca liak kɛ di̱i̱t lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ la köök kɛ wi̱i̱ kɔam kuäärɛ kɛ tɛ̈th lɔaac. Bi buɔ̱mdɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu thiäŋ kɛ li̱w kɛ liakdun yɛn ɛ liak kɛ jɛ. Ji̱ tɛɛr ci kɛn a dɛp kɛ cambak mi yor kɛn wi̱i̱dä. Cambak ɛmɛ cambak gua̱n jiäkni mi kaap kɛ ni ji̱ ji̱ ɣöö mi ca yuɔr wi̱i̱du cɛ ro̱ŋ thi̱n bi te rɛydɛ. Ci tëkdu dee lɛ gua̱a̱ thi̱n dee ce̱tkɛ rɛc ɛ ya kɛp kɛ cambak mi la lueek ɛ raar mi thilɛ gua̱a̱c ɛ luäŋ rɔ kɛ ɣöö bɛ rɔ bar kɛ jɛ. La kam wen raar ba kunɛ ci li̱w. Cambak ni diaal ɛ yuɔr kɛ wi̱i̱dan ɛ ji̱kiɛn kɛ pɛn wi̱i̱diɛn. Ciöt Jesus. Ɛ jɛn mi ci ca dɛp kɛ cam bak ci rik ɛ cu cuc. Cam bak mi cu puɔ̱nydu lɛ rik ɛ cuc. Kɛ ɣöö ti rɛy yieenädɛ. Ci ji̱ tɛ̈rä kua̱a̱k tɛt duupdɛ kɛ ɣöö bä pɛn thi̱n ɛ kuacɛ. Duundɛ ɣöö ci pɛn ikɛn thi̱n kɛ nhiam ciöt Kritho. Ji̱ tɛ̈r cikɛ kua̱a̱k tɛt duupdu kä tɛt kɛn kua̱k ɛmɛnɛ tɛmɛ. Bandɛ rɛy pal ni ciaŋ kɛ ɣöö kua̱k tin tɛt kɛ kɛ kui̱dan kɔn nɛy tin te teekä, nɛy tin te teekä. Kɛ kuak ti bi pɛn ni kɛnɛ tɛt kɛ thi̱n kɛ palu kɛnɛ palä kɛ ciöt Yecu. Cä lɔcdä rialikä lo̱k Kuoth. Cä lɔcdä rialikä ɛn bä kiɛt kä bä ji̱ puany mi waw kɛɛr ni bakä ɣɔaa. Ɛn bä kɛɛr kä bä thuɔm ni kä puɔt. Bä Kuoth Nhial bɛ liak. A kɛn ɣɔw ni baak. Bä Kuoth Nhial liak a kɛn ɣɔw ni baak. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial gua̱a̱ liak dee lo̱ŋ. Ɛ Kuoth kɛm kɔn ɣöö banɛ liak a lo̱ŋ kɛ ciöt Kritho. A kɛn ɣɔw ni baak. Bä ji̱ tɛɛrä, bä ji̱ lar tɛ̈th luaac. Bä ji̱ lar tɛ̈th luaac Kuoth puɔ̱ɔ̱rä rɛy döri diaal. Bä ji̱ puany rɛy döri diaal. Kɛ ɣöö nhök mɛ thil pek cɛ rɛn pua̱a̱r. Kɛ ŋa̱th mɛ di̱i̱t cɛ cop ni rɛy pua̱a̱r. Ɛ ji̱ liak ɛ ro̱o̱l nhial lo̱k Kuoth Nhial kä ba ji̱ liak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni liak ji̱. Kä ɛ wuɔt ro̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ wuɔt Kuɔth Nhial a ro̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä kɔn. Ko bɛ jɔɔc i̱ Kuoth Nhial rɛl gɔɔydɛ rɔ kä nɛɛkɛ tin pal kɛ jɛ. Psalm 58, jɛn i̱ pal kui̱ cuɔt. Pal kɛ kui̱ cuɔt mi col Kuoth duɔ̱ɔ̱r mi jiääk mi ca lɛt kä ji̱ bi Kuoth ɛ kulɛ wä col. Jɛn i̱ jɛ lar wä kamɛ ti diaal kɛ wä cut i̱ duŋdä bɛ col ɛ. Käm ni ɛ riɛkdu bɛ bi col. Cɛ wee lɛ yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ nyuuth ɛ ruacɛ kui̱ wec. Lɛ yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ nyuuth inu lo̱o̱k ruëëc. La yɛn naath a luk ɛ pɛɛr. Ey, car yɛn i̱ ti jiɛk kɛ lockun. Lat yɛn i̱ nyuɔ̱ɔ̱n kɛnɛ gagaakni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lat yɛn i̱ nyuɔ̱ɔ̱n kɛnɛ gagaakni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ lɛt rɔ. Ci Kuoth kɛ thiec lɛ yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ nyuuth inu lo̱o̱k ruëëc, ruëëc ti la kua̱r wec lɛ kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ nyuuth thilɛ jɛ. Lɛ yɛn naath yɛn ka luk ɛ pɛɛr thilɛ jɛ. Cɛ kɛ jiök ëë ci yɛn a lɛt. Car yɛn i̱ ti jiɛk kɛ lockun. Lat yɛn i̱ nyuɔ̱ɔ̱n kɛnɛ gagaakni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n i̱ tekɛ nyuɔ̱ɔ̱n i̱ gaatkädiɛn. La kɛn lat kɛn i̱ ka̱a̱cni. Jɛn i̱ lat kɛn i̱ ka̱a̱cni ni kuääkädiɛn. Kä kɛn tekɛ kɛ luäŋ mi ce̱tkɛ luäŋ thua̱a̱l. Ce̱tkɛ riir mi mi̱i̱ŋ mi ci dee liŋ. Kɛ ɣöö cɛ jɔw raam min ŋa̱r kɛ jɛ bi liŋ. Kiɛ cɛ jɔw raam mi puɔ̱ɔ̱dɛ thom bi liŋ. Nɛy ti ni kɛ kɛn kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ce̱tkɛ kua̱r wecdan ti la̱tkɛ nyuɔ̱ɔ̱n ti nak ɛ naath tin kɛ luk mi luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ wa̱a̱ kɛ ji̱ nyuɔɔni ni gaatkädiɛn ni mëë kɛ gaat kɛ ji̱ nyuɔɔni. Kä mëë ji̱ ram mi gua̱a̱ni mëë ji̱n gal a piith i̱ bɔk jɛ go̱o̱c a i̱ cak inɔ. Gua̱n nyuɔɔni mi tekɛ nyuɔɔni mëë gat, ɛ ram mi jiääk mɛni tɛmɛ. Gua̱n nyuɔɔni mɛni mëë di̱tɛ. La bumɛ tet ni mi cɛ rɔɔdɛ luak rɛy Kuɔth ba tëkdɛ kulɛ wä gɛɛr. Bɛ tëkdɛ nɔmɔ bɛ Kuoth kulɛ wä jiök i̱ wä ciaanä mɛ jiääk. Ko ŋɛɛ jɛ i̱ jiääk ciaanä. Wä ciaanä mɛ jiääk gɛɛrɛ moc i̱ ciaŋ mi gɔaa ba ciaanä kulɛ gɛɛr. Ɛ jɛn dee rialikä. Ji̱ nyuɔɔni South Sudan ci kɛn ciaŋ mi ci kɛn Kuoth ëë met cɔl. Kɛ ɣöö ci jɛn ɛ pal kɛnɛ. Kɛ ji̱ nyuɔɔn di thia̱a̱ŋ ɛ duer ti Kuothdiɛn ɛ kuan jiäkni. Wa tekɛ nyuɔɔn i̱ gaatkädiɛn. Ɛ jɛn i̱ lɛt kɛn i̱ ka̱a̱cni, lɛt kɛn i̱ ka̱a̱cni ni ciaŋ ni kuääkädiɛn. Ɛ jɛn tëkdiɛn. Wa kɛn tekɛ luäŋ mi ce̱tkɛ luäŋ thua̱a̱l mi moc nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ rik tekɛ luäŋ mi näk kɛn naath. Ce̱tkɛ kɛ riir mi mi̱i̱ŋ mi ci dee liɛŋ cäŋ cual kɛ jɛ cɛ dee liɛŋ. Kɛ ɣöö cɛ jɔw raam min ŋa̱r kɛ jɛ dee liŋ kä cɛ jɔw raam puɔ̱t ɛ thom dee liŋ. Ji̱ South Sudan ci kɛn jɔw raam min cɔɔl kɛ mi lueekɛ mi dee liŋ ci kɛn ɛ dee liŋ. Kä cikɛ jɔw raam mi lɛt kɛ kä mi gɔaa ci kɛn ɛ go̱r bɔ ci thia̱a̱ŋ mi lo̱ckiɛn kɛ tiɛɛl kɛn da̱a̱r. Wee bi na thuk ɛ nɛk. Nyɛ tikɛ cin wa tikɛ nyuɔn mi pik ɛ buɔn kuël. Ci lat jiɛn dap kɛ kɛn ɔ. A Kuoth. Ɛ jɛn ku lɛckiɛn tul. A Kuoth Nhial ku lɛckiɛn tul. Kuoth ku lɛckiɛn tul. Ku lɛckiɛn tul. Ku kaap lonyni tul lɔ Kuoth Nhial. Ku kɛ bath ce̱tkɛ pi̱w ti ci lony dɔɔr. Ku kɛ bath ce̱tkɛ pi̱w ti ci lony jɔɔr. Kɛ nuɔɔr ce̱tkɛ juaac ti ca duany. Ka kɛ ci ni kɛ luäk ciöm mi ci thia̱a̱ŋ kɛnɛ gat mi ca thɔr mi kɛn cieŋ mi nɛn. Ɛ kɛ pɛth. Ɛ kɛ pɛth mi leny ni lia̱a̱. Ɛ kɛ pɛth mi leny ni lia̱a̱ cukɛ, ku kɛ waŋ kɛ mac kui̱ni. Inɔ bi Kuoth ji̱ nyuɔɔni ŋuɔk jɔ̱ɔ̱r kɛ pɛth. Ya, Baibol ɛn kanɛ kuɛn wä. Ca gɔ̱r kɛ gɔ̱r, ca gɔ̱r rɔk rɔk. Ɛ kɛ cin kɛ ciöm luɛk kɛn ji̱ nyuɔɔn i̱ wa bi Kuoth Nhial kɛ ŋuɔk jɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ, bɛ lɛckiɛn töl. Bɛ lɛckiɛn bɛ kɛ töl. Mi ci lɛckiɛn töl ɛ jɛn ɣöö ci kɛn ŋot kɛ tik. Bi Kuoth Nhial lat ɛ jɛn. Jɛn pal kɛ kui̱ cuɔt kɛ ɣöö ini duɔ̱ɔ̱r ini raan nɛy di ter yɛ ko̱r kiɛ ter ji̱ ko̱r kä ŋuan ikɛn kä bum kɛ. Bi raan kɛ ciöl Kuoth Nhial kɛ ɣöö bɛ kɛ woc nhiamdu jɛn. Jɛn ku kɛ bath ɛ kɛ ku ci ni kɛ pi̱w ti ci lo̱ny jɔ̱ɔ̱r ti ba luaak kɛ kɛ ni kɛ i̱ ci kɛn kɔn ti thi̱n. Ɛ Kuoth Nhial bath ji̱ nyuɔɔni wecdan tin da̱k ɛ wec ti lat kɛ caap ti jiääk. Kɛ ci ni kɛ ciöm luäk mi ci thia̱a̱ŋ kɛnɛ gat mi ca thɔr kɛn ji̱ nyuɔɔni ti. Ɛ kɛ pɛth, ɛ kɛ pɛth kɛ lia̱a̱ bi Kuoth Nhial kɛ naŋ li̱th. Ɛ kɛ pɛth leny ni, ɛ kɛ pɛth mi leny ni li̱th. Cukä kɛ mac kui̱ni. Kä bi Kuoth Nhial ji̱ nyuɔɔni ŋuɔk jɔ̱ɔ̱r kɛ pɛth. Bi ji̱ cuŋni lɔcdiɛn tɛɛth mi wa ji̱ nyuɔɔni wä nɛn ca kɛ duec. Kä mi wä ciökiɛn, kä mi wä wa ciökiɛn wä lak rɛy riɛm ji̱ nyuɔɔni. Kä bi naath a la̱r wä kɛ yi̱ a puc kɛn ji̱ cuŋni tekɛ kɛ muc. Kä a puc ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ Kuoth mi luk jɛ. Jɛn bi ji̱ cuŋni lɔcdiɛn tɛɛth mi wa ji̱ nyuɔɔni wä nɛn a ca kɛ duec ɛ Kuoth. Mi wa ciökiɛn wä lak rɛy riɛm ji̱ nyuɔɔni. A bi riɛmdiɛn lo̱o̱ny a bi na ciökiɛn lak thi̱n. Ba kɛ woc rɛy ji̱ cuŋni bi Kuoth ji̱ cuŋni luäk kɛ kɛ. Can diaal nɛ kɛn kɛ bi Kuoth Nhial kɛ luäk a bi can ciökiɛn lak rɛy riɛmdiɛn. Bi naath cu lar ɛ ɣöö i̱ ɛ puc kɛn ji̱ cuŋni tekɛ kɛ muc mi Kuoth Nhial ɛ ka̱m kɛ. Kɛ ɛ puc te wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ Kuoth mi luk jɛ mi thil ram mi dee ɛ pɛl mi dee ruëëc mi lät ti jiääk ɛ bɛ kɛn. Ya ci Baibol mal prophet ci Baibol an wi̱c bɛ tuɔk ni luak ni rɔ kuɔ rɛy rik ni diaal. Tëë mi tɔɔt ɛ bä mat thi̱n ki mi bä thiec. Ya. Ti kɔn kɛ riɛk mi ci kɛn ɛmɛ tin ci Baibol kɛ lat ka jaarɛ wecdan. Ala ɣöö riɛk mi di̱i̱t mi yan ɛ Palestine mi ta̱a̱rɛ kɔn dhal. Tëëkɛ mi bä thiec. Kä nɛy ti lat niööth ni a lat. Bat cien ciööt ɛ bi lɛ lar. Nɛ lat niööth ni a lat mɛ kɔn bä nɛy rua mat kä politik ɛmɛɛth kɛ ɣöö kɛ kɛn kɔn bä. Kä kɛn kɔn ji̱ community tin jiäk riɛk kɛɛl kä jiäk lia̱a̱ kɛɛl kä ci pɛɛn kä ci pëël kä lo̱k kɔn ɛ ɛn ɣöö jɛn tiɛkɛ den te thi̱n nɔ. Kä gul tha̱a̱ŋ nath nhɔk ɛmɛ. Nhɔk tha̱a̱ŋ nath ɛ kä tha̱a̱ŋ nath go̱o̱r kɛn duŋdiɛn mi dɔ̱ŋ kä kɔn ti kɔn kä tha̱a̱c kɛɛl thilɛ ruac kɛɛl mi liŋ kɔn ɛ mi wä kɛɛl kä kɔn kɔn Nuääri. Tiɛkɛ wut mi ci ruac mi lo̱ŋ thöl bɛ kiɛɛr. Ɛn ɣöö ji̱ Salva Kiir ci Baibol thuɔ̱k yɔ. Dɛkɛ kuanɛ mi lat bi wi̱cdɛ kɛ cum. Ji̱ Salva Kiir bi ŋa̱c ɣöö Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛnɛ Lo̱l Nyakiɛɛr in luäk kɛn wut ɛ cual i̱ Buay Rɔl Nyaŋ kɛ mɛc kɛ ɣöö bikɛ kumɛ wä däk. Kä ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛn a kɛ ruac kä media i̱ nak kɛ Nuääri i̱ kä ji̱n Salva Kiir i̱ ŋun ɛ näk nɛ jiɛk nɛ ɛ kum i̱ tëë di̱n kum nɛ mɔ. Kä lo̱o̱ŋ kɔn ɛ kum in dua wa däkni kum in Salva Kiir ɛ yɛn däk ɛ ley duaar dee yɛn ɛ lat. Kä bɛk yɛn wi̱c nath a dɛm yɔ̱ŋ yɛn i̱ kɔn mɛn yɔ̱ŋ yɛn kɔn kɛ jɛ ɣöö ruacni kɔn tekɛ ta̱a̱m dɔ̱diɛn kɔn Nuääri. Mi tëëkɛ ley duaar ti ci ro̱o̱diɛn rialikä ti bi Nuääri luäk. Dee kɔn lɔ gua̱c kɛ kɛ wä kɔn gua̱n tɛ̈r jiök i̱ jiɛɛr rɔɔdu riɛk lat kɛ kä ji̱ni. Kä kɔn i̱ nhɔk kɔn ɣöö i̱ dee Kuoth kɔn luäk. Kiɛ dee kɔn lɔ wi̱n i̱ kiɛ dee lia̱a̱n di li̱w kɛ kɔn dee thil kä wä kɔn gua̱n tɛ̈r jiök. I̱ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c yɛ Buay Rɔl Nyaŋ mɔ i̱ yio̱w. Lo̱l Nyakiɛɛr yɛ Buay Rɔl Nyaŋ mɔ i̱ yio̱w. Buay Rɔl Nyaŋ dee rɔɔdɛ kueŋ mɛc wëë kumɛ du däk ji̱n Kiir kɛ yɛn i̱ kiɛn kä tha̱a̱ny Nuääri. Lat yɛn iŋu? Mi tëëkɛ ram mi luäk kɔn ɛ cäŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Dee ciöötkiɛn wä thil go̱o̱r yɛn i̱ wä ba Taban kɛp ɛ Salva Kiir bɛ näk. Go̱o̱r yɛn i̱ wä ba Lo̱l Nyakiɛɛr kɛp ba kɛ näk i̱ dɔ̱ŋ mɛ lat yɛn ɛ dɔ̱ŋ i̱ thuɔ̱k. Kä Buay Rɔl Nyaŋ bi tëëk kä tha̱a̱cdan ɛ bɛ kumɛ kiɛ luäŋ ɛ dɛk dee jiɛk. Mɛ cäk yɛn wun ɛ tɔ̱ kɛ yɔ i̱ ca kɛ cikɛ yio̱o̱kiɛn ka̱n i̱ ci kɛn Buay Rɔl Nyaŋ support kɛ ɣöö bi Salva Kiir kulɛ yan kä bi Salva Kiir rɔɔdɛ kulɛ rialikä kɛ ɣöö ca kumɛ dee bi kulɛ luäŋ ɛ dɛk kɛ yɛn di yɛn kä tha̱a̱cni wä lat yɛn ŋu. Kä media. Lat yɛn i̱ ɣɔr yɛn i̱ Nuääri kiɛ gɔɔr yɛn i̱ Salva Kiir. Ma yɔ̱ŋ kɔn ro̱o̱dan kä lɛɛt kɔn ti yic wi̱c nath. Yɛn nɛy dee ruac. Tin lar ɣöö i̱ Buay Rɔl Nyaŋ i̱ ja wä kumɛ nɔmɔ i̱ wëë däk wëë kumɛ Salva Kiir wëë däk. Kumɛ Salva Kiir mi tëëkɛ mi däk ɛ yɛn a jiɔam dee a jiɛɛk. Ciɛ jɛn kula lia̱a̱dan ɔn tɛɛ go̱o̱k kɛn a dak kä ci kɔn däk dee luäŋ. Yɛn wuni tin kɔn jiökɛ ci ji̱n wut in ci lat ŋäci jɛ ɣöö ji̱n ŋa kɛ ɣöö ji̱ mɛɛdɛ kɛ Facebook. But cien ciötdɛ bi lɛ lat. Kɛ cien a go̱o̱r bi lɛ wä loc bi ciötdɛ lɛ wä ni nyɔk nuɔ̱ɔ̱r a bi kɔn bi lat. Jiökɛ ni ji̱ ko̱o̱r ruacɛ mi ciɛ lat ca cɛn ni ji̱ kä liŋ a ɣän. Kä ji̱ lo̱ŋ i̱ Salva Kiir. A go̱o̱r kä wä thil ram mi dɔ̱ŋ dee duɔl a lat mi dee kɔn luäk. Nhɔk kɔn ni Riɛk Macar kɛɛl i̱ ca yiɛn kɛ ɣöö banɛ ko̱r ɛ tɛɛr kä ko̱r mɛ ya thɔl yɛn in di̱t ni kɛn. Kɛn yɛn nɛy di lan nɛ ri̱cnikun nɛ ɣa̱c ɣöö tin ca köök ti rɔ da̱a̱k tin nyieny kɛ gaat rɛy lɔɔk ɛn däk yɛn Nuääri. Mɛ ja̱ŋ bä thi̱n ɔ ɛn däk yɛn. General kun ji̱ rɔ da̱a̱k cikɛ dee da̱a̱k cikɛ ri̱wdɛ naŋ. Nyieny ni naak kɛ dhɔɔl dhɔɔl tɛɛni kɛn ji̱ pɛrɛ di kä mɔ jiec ɛn bo̱r. Jiec ɣa̱c ɣöö jɛ lap dhi̱i̱r ɣöö kä wɛɛl kɛ li̱w. Kɛ ɣöö jɛn in ci rɔ da̱a̱k thilɛ jiec ɛn bo̱r mi ci rɔ da̱a̱k ɛ tɛn. Jiec ɛn bo̱r ka̱n kɔk. Kä ca dee luäŋ bä kuk ɛ yɛn kɔak jiec ɛ dee nhɔk dee pilɛ lat kɛ ɣöö dee nyɔŋ ji̱ tɛɛr kɛ nɛk. Kɔakɛ ni yɛ yɛn wun ɛ di̱t ɛ ti kɛn yɛn wun ɛ yɔ̱ɔ̱ŋ na. Lɛɛt yɛn ti ci kɔn bi tekɛ gua̱a̱th kɛ kɛ ŋɛɛth yɛn ɛ baŋ. Cia rɔ lath jɔɔ baŋkä i̱ jɛn bi naath di thi̱n ɔ mɛ cieŋ in naath thuɔ̱k. Ci lɛ yɛn ɛ wä ko̱o̱r. Mi tëëkɛ kuoth mi ci ram mi dɔ̱ŋ lɛ yuuth kɛ ɣöö i̱ bɛ wä ben kɛ kui̱c ɛmɛ kɛ ɣöö bɛ kumɛ jiɛɛk ɛnan bɛ lɛ ben a tɛk. Kä ku yɛn ɛ rɔ puɔt kɛ ɣöö ba kumɛ nɔ ba mal rɔ jak ɛ kɛn ɛ ben. Kɛ yɛn ɛ Nuääri ci li̱w wa̱a̱. La ta̱a̱dun cɛ dhal. Buay Rɔl Nyaŋ mi ci rɔɔdɛ jiɛc i̱ kɛ ɣöö bɛ ma yɔt kɛ ɣöö bɛ ko̱o̱t tɛɛr. Ci yɛn dee riɛth thi̱n ɛn ni mi cɛ dee kä tha̱a̱cdan mi tëë kä tha̱a̱c Nuääri ɛ tëë kä tha̱a̱c jiɛc ɛn bo̱o̱r ɛn thuɔ̱ɔ̱kɛ. Ci yɛn ɛ dee lɛ bɛ report yɛn ji̱ ja̱a̱ni tin te kä media. I̱ yɛn lat yɛn lia̱a̱ South Sudan lat yɛn lia̱a̱ Nuääri i̱ lo̱k yɛn ɛ. Kä gul yɛn lo̱k dee ram dɔ̱ŋ Nuäärä ɣɔr. La yɔ̱ŋ yɛn ɛna. Yɛn mi kɛ yɛn Nuäär wee wä lar jɛ gɔaa. Bi kɛn rɔ cu woc kɛn dhɔɔl ɛn tɛɛr kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö ci kɛn ko̱r mi ci kɛn guut ɛ bi luäŋ mi bikɛ thuk ci kɛn bi tɛɛr. Bi kɛ rɔɔdiɛn woc bikɛ rɔɔdiɛn lany rol nath ti bikɛ wä tik thi̱n. Bi yɛn baŋä ti yɛn thi̱n ɔ bi yɛn lɔ ti thi̱n bia lɔ cuɔ̱ŋ rɛy juam bia jiɔm lɔ ŋuac mɛ cäŋ yɛ tuc piny. Mɛ yɛn ya biɛt. Buay Rɔl Nyaŋ ɛ Nuäär. Mi cɛ lar ɣöö bɛ rɔɔdɛ moc kɛ pa̱a̱t di̱i̱t dee kä bɛ ko̱r bɛ tɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ tɛɛr ɛmɔ. Ci yɛn ɛ dee lɛ wä lat jɔɔl lat yɛn kä agɛn jɛn kɛ yɛn i̱ ca Nuäärä dee näk. Kɔn na mɛ yɛr nyin kɔn tiɛɛl. Tiɛɛl kɛnɛ thɛl cɛrɛ kɛnɛ yɛr nyin kɔn tiɛɛl ɛ jɛ number one kä kɔn. A kɔ tiɛɛl ɛ jɛn ɣöö ɛ ŋak ci nɛmɛ lɛt. A bä wä tekä title run lɛɛl ɛ jɛn ɛ jɛn tiɛɛl lɛ te diaal tɔ. Tiɛɛl ɛ jɛn ɣöö ɛ ŋak ci nɛmɛ jiäk ɛ mu ŋak nɛmɛ wä lɛɛl ɛ bɛ nɛmɛ wä jiäk thi̱n ba ju yar yɛn ɛ kɛn ɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn nak yɛ mɔ ja̱a̱ŋ. Kɛn amɔ nyuuth yɛ yɛn ɛ di jiɛk yɛn wäri jɛ ri̱th ɛn yɛn ɛ te kuäär kɛ jɛ mɛ kuäär wun yɛn maca la lo̱k ɛn kuäär ɛn di̱i̱t ɛ teny. La go̱o̱r kɛ kam jɛ kuäär thöl pɛ nɛ dee wun yɛn thi̱n. Lo̱k ɛn jɛ ɛ bä te kɔɔth thöl pɛ la nhɔk ɛn wä te kuäär naath ni ciaŋ. Luŋɛ yɛ thɛm nɛ luäŋ. Thilɛ mi dee a luäŋ a lätni ɣöö ci wut wuni. Ɛ wut mi rɔm ciekɛ bi gat dueel. Mi daapɛ ji̱ Equatoria ciɛ Nuäär bä kä ji̱ndɛ. Ciɛ lɔc Nuääri mɛ daanɛ mɛn buɔt i̱dɛ ciɛ Nuäär. Ɛ jɛn ci kɔn diaal ɛ lath thi̱n ɔ i̱ jɛn bia bä raar kä jɛn ɔ thilɛ luɔ la yian ŋäni yɛ duŋ la nyuur every year la yian ŋäni yian yɛ mɛ jɛn rɔl tiɛni. Luaŋ jɛ Taban kɛ yien wa yien kui̱ rööl la yian kɛ jɛn i̱ citizen wi̱c. Kɛ jɛn i̱ vice president mi dee kɛ buɔ̱m mi tekɛ dec bä mi ria̱r. Dec dee ria̱r la dec kua̱m. Jɛn ɛ naakɛ ni jɛ kä both dec mi 2000 mi kuany tɔɔŋ mi thɛl mɛc mi cua nɛk kɛ cɛŋ kɛl. Ca tha̱a̱ŋ dec mɛ dɔ̱ŋ naŋ kä bar kɛ dhal dec dee da̱a̱kɛ ni ɛ la dec kua̱mni. La naŋ ni ɛ gua̱n ni cikɛ rɛ bu luäŋ luc rath thi̱n. Dec dee tha̱a̱ŋ dee ani kä Warap. Kɛnɛ ya yian i̱ cio̱kiɛn kɛ kuan i̱ ciiŋni ŋuɔ̱t kɛ ni kɛ thɛlɛ kɛ cɔc. Thɛl duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn ɛ kuarɔ. Dee dee rial. I̱ kɔn i̱ ɛ jɛn ram ɛn ban li̱w kɛ ciötdɛ amɛn mi ji̱th ɛ ben. Ko̱r ɛmɛ a tɛ̈r kɛ ɛn i̱ diaal ɛn raan general diaal te rɛc ɛmɔ cikɛ nɛɛkɛ. Cikɛ give up kɛ ɣöö ŋäc kɛn nɛmɛ cɛ na naŋ ŋundɛ. Cɛ bo̱o̱th ɛn a la kuäär kual kual mi na pɛrɛ i̱ kuɔ̱r la cuŋ ɛn rɔ. Bɛ te thi̱n kɛ long time kɛ ɣöö kɔl kɔl mi cɛ jiath. Thiëm kɛ wumdɛ bɛ cu gul rɔɔdɛ kiɛ ya tuany raan bɛ cu gul rɔ bɛ tekɛ long time ci rɔɔdɛ mat i̱. Cin ta̱a̱ wut ni mɔ. Ci nɛy diaal lo̱ŋ mɛn mɛn nɛy diaal la ŋäc la cin malɛ kɛn. Mi tëëk kɛ gat nuäärä mi ci rɔɔdɛ jiɛc mi rɔɔdɛ jiäk mɛc kɛ gua̱a̱dɛ mi cɛ kɛ lim thi̱n kɛ ɣöö lo̱k ɛ jɛ buɔ̱ɔ̱p ɛ kɔn go̱r mɛc. Ɛ jɛn thɛl kɛ jiɛcdɛ mɛc jɛn thɛl kɛ kuak ko̱o̱rä kä thɛl ɛ kɔr ɛ kuɛn. Thɛl mi la cam kɛ thi̱n. La ka lɛɛl ɛ ŋäc yɛ kui̱ny ni la̱tdiɛn. Kɛ ɣöö jɛn ɛ millionaire mi kɛn raan min moc kä dec ni kɛ kuany dec ni kɛ ni tɔ̱. Bɛ̈lä kɛ lo̱ŋ dec ni kɛ jiɛ rɔ kual ni kɛ jɛn ɣöö i̱ kɛ Riɛk Macar bi naadɛ kɔɔrɛ ɣöö mi wa̱a̱ wä jiɛɛn. Dee ciɛ kuäär ba̱ny piny mëë riɛt ɛ thuɔ̱k a näk. Jiɛk te ni kɛn thɛɛr jiɛɛn kɛ ram i̱ li̱w ba̱a̱ŋ a puɔth. Mi tëëk kɛ gat nuäärä kä general diaal in te nyuur kɛ kä Jubɛ tëë jɛ naŋ rɛc kɛ tetkiɛn. Tin rɛy kɔk liɛth ɛ tɛth. Min bi raan tëëk kɛ bɛ jiäk ku nhial ji̱ bi jiäk jɛn ku cɛ kɛ naŋ ro̱o̱l nyaam. La na buɔth rɛy problem kɛ bɛ wä kɛn thi̱n kɛ ɣöö ca jakä bo̱o̱th ciööri. Ti buɔth ciöör ti kui̱c kɛn gua̱a̱th la ka naŋ thi̱n. A gua̱n tɛɛrɛ pɛrɛndɛ jɛ la lar ɛ thil pa kiɛ däman puc. Kɛ ɣöö ci kɛ diɛl thaany köp in wä ria no̱o̱ŋ mi cɛ kɛ cɔl. No̱o̱ŋ ni kɛ thil mɛc bɛ lar wä kɛ thuɔ̱k. Jiök na lath mɛc pi ram lo̱w kɔɔr ka dop duna kac nhiam ba toli kɔɔr ko lɔcdan cɛ dɔr. Cɛ kɔn tueth kɛ wä banɛ yɛ nhɔk forever nhök kui̱ kɔɔr luɔtdɛ. General diaal ni rɛc ɛmɔ mi tëëk ram mi ci rɔɔdɛ kuäär raar mi ci rɔɔdɛ wä liɛm mɛc kä cɛ kɛ luäŋ kɛ jiäk. Dee ko̱o̱k thöl pɛ kiir i̱ ŋa ŋuŋu i̱ yɛ mɛc jiäk i̱ yɛ ram mi luäk i̱ ŋa kɛnɛ ŋa i̱ ci kɛn a moth kɛ mɛc i̱ ci kɛn a moth yio̱w ti wëë kɔŋ mɛc bɛ kumä dumɛndɛ kɛ kɔn kumä nɔmɔ jiäk. Ti kɔn i̱di ni ɛ ja̱a̱ŋ mi laar kɛn ɛ bi kɔn kilin ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn ɛ jiäk ɛ thuɔ̱k ti kɛn ŋi̱c wä. Ɛ ni di thil community ti cia cuŋ kä community diɛn. Community nuɛɛri ɛ bɛ ciɛ very strong. Ɛ very strong kä title kä history puany kɔn kɔn ɛ ndɛ rɛydɛ kɛ kɔn ɛ jiäk. Ci kɔn Nuer nation mi puɔt Junub kɛɛliw jakä mi thil luɔt kä kɛ yɛn wuni. Ci dee dee thin ɣɔn mɛn. Kɛ kɛn yɛn jak kɔn kä pɛn ɛ gɔɔ tini yɛn nhiam. Kɔn diaal pɛn mɛ ram mi dee tëë mi luäŋ ɛ yɛ pɛn kɛ ɣöö dee jɔk bä. Lueekɛ yɛ ci yɛ ruac na liŋ kä yɛn ɛ ci nɛ kɛn jäl yɛn yɛ kɔm yual kɔl kɔl kua̱n mi ŋo̱o̱r yɛn. Ci bɛr ro̱diɛn jiɛc kɛ ɣöö bikɛ yɛ näk kä Ethiopia lo̱k kɛn yɛ thi̱n ci yɛ ro̱liɛn. Ja̱a̱ŋ gua̱a̱ mi ca i̱ go̱l dɛɛr ɛ duet diaal ikɛ jɛ bi nyɛ wä ciöt ɛ puc. Ruac yɛ lat i̱ cieŋ ɛ Doctor Simon ɛ thuɔ̱k. Riek Machar mi thil pɛrɛn cɛ pɛrɛn ni dee met go̱o̱r kɛ yɛ go̱o̱r ba luäk kɛ ko̱r kɛ ɣöö lo̱k kɛ yɛ näk kɛ ni Nuɛɛri kɛ mut Satan. Tin lɛ dee kɔn a luäk kɛ nɛmɛ ciɛ dee lɛl ba kɛɛny inɛ lo̱k kɛ yɛ luäk jɛ. Kɛ thilɛ plan lɛ dee lɛl yɛ ŋäc jɛ yɛ kui̱nikɛ. Lɛl yɛ ŋäc jɛ kɛ ɣöö thuk ni yɛ ŋäc jɛ ɛn gua̱n tɛɛr ɛn jiääk ɛn gua̱n Salva Kiir. Salva Kiir näk ɛn a jɔc. Ram ɛn näk yɛ mɛ kɛ mac mi thil tɔɔŋ. Ɛ jɛn ram ɛn jiääk ɛn problem nhiam. Yɛn a ɣɔr kui̱ yɛn mɛ ɣöör yɛn ɛ jɛ bɔ yɛn ɛ ɣɔr yɛn ɛ kui̱ yɛn mɛn ɣöör yɛn ɛ jɛ. Kɛ ɣöö ti lɛt ɛ ya kɛ lo̱k kɛ ɣöö nɛkɛ ni kɔn diaal. Bi da̱a̱m mi ruac mi lo̱kɛ bɛ kɛ dhil latdɛ. Ti yɛn bia kɛny in ɛ go̱o̱r yɛ kuäär wun kɛ rɔ kuäär raan diaal mi kɔn diaal ti tɔ̱ɔ̱c kä yɛ kɔn jakä pɛn. Ci buɔ̱m Nuɛɛri thuɔ̱k ɛ jiɛk ɛ ciötdɛ kä lɛt ɛ yɛ ŋäc. Mëë ya ja̱a̱ŋ näk run dee kɔn kɛn ɛ ga̱a̱k. Cuɛ lar mi cia kul näk ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ näk ɛmɛ bi yɛn kɛ cam. Kä ca Nuɛɛri guɛr la gua̱r ɛn duel kɛ di bap ba ji̱ kɛ diaal nak thi̱n kɛn kuak. Kä kɛn ɛ ja̱a̱ŋ mi thiec mi cia Nuɛɛri näk nɛ bia kɛ cam jɛn i̱ a ja̱a̱ŋ guäär. Ram mɔ kä dee yɛn wee ciɛ Nuɛɛr weu. A jɛn number one cua kulɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ Taban. Jɛn number one ɛ Nuɛɛr weu cua kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ general tin di̱t diaal rɛy gat weu gat kuɔth cu kɛn ɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r jɛn number one Nuɛɛr weu. Jɛn ram mi jiɛɛk. Duŋ do̱o̱ ci gaat jɛ kulɛ dueer kɛ ɣöö ci kɛ rɔ lɛl a Nuɛɛr wewni duŋ cuŋ ɛ kui̱ Nuɛɛr i̱ walɛ ya pɛl jɛ dee ɛ thil luɔt. Kä ci Nuɛɛr dee pi̱i̱l. Wut ɛ yual ɛ gua̱a̱c rɔ̱l nyaaŋ ɛmɔ ɛ jiɛ jɛ bo̱o̱r wä kɔɔrɛ. I̱ yɔɔ mi wëë kɔakni kɛ ciɛ mi lat yɛn ɛmɔ kɛn yɛn ɛ liŋ bä wëë kɔakni kɛ mɛk yɛn i̱ jɛ yɛn nɛy la tekɛ ja̱a̱n guamɛ kɛ kɛ media. I̱ wëë kɔakni na kɛn dhɔɔl ɛ kɔn kɛ nɛy di̱t i̱ yɔɔ wa kɛ kɔak bi yiëth kɛ nɛy ni ko̱kɛ kɛ kɛ. Jɔc. Bikɛ ro̱o̱diɛn ri̱t cakɛ dee kuak kɛ ɣöö ka̱n tetkiɛn yan kä ka̱n cio̱kiɛn yan cakɛ dee luɔ̱ŋ kɔŋni. Ɛ kɛ wä kɔr wut mi al gua̱a̱c rɔl nyaam bi Kuoth Nhial kɛ bä dɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱m bi tëk Nuɛɛri ben thi̱n. Cuakɛ pen wä kä thilɛ mi luäk yɛn ɛ kɛ kä thilɛ kuäär. Min ku yɛn ɛ la kuɔ̱k na cua ŋak bɛny piny ŋak mi thil mi lätdɛ mi thil luɔt. Mi ci na nɛk kɛ mut Satan ni wal mɛni tɛɛmɛ. Lo̱kɛ bɛ raar kä ca luäk lucɛ ni nɛy diaal tin jɛ rɔl kɛ ti diaal ri̱cni kɛ yɛ kɛ luaŋ yɛ kɛ muc kɛ ti naak kɛ kɛ piny. Ram ɛ li̱w kɛ liaadɛ kɛ ram ɛ a nɛk ɛ muac kɛ ram ɛ jak ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ ba wä luäŋ thi̱n cɛ ruac kɛ nɛy ti wëë kudiɛn ba wä luɔ̱c jɔk ɛ thundu ɛ jɛn lätdɛ mɔ. Kɛ yɛn i̱ ca kɛ kɛ a dee mi woc ciötdɛ in ɛ go̱r ɛ wɛl. A tekɛ thiec ji̱n go̱o̱c ɛn gua̱a̱c a rial kɛ yɛ mɛ yan jɛ mɛ ca yiɛn i̱ jɛ. Go̱o̱r kɛ nɔ bi Nuɛɛr kulɛ rual i̱ mɛ i̱ ca bä lony a ko̱r ɛmɛ i̱ bi thuɔ̱k ba kɛ kulɛ thuk ɛ nɛk kɛ jɛ kä köök ɛ na mɛ ko̱o̱k ciekdɛ na kɛ ciekdɛ. I̱ cua ko̱o̱r tɛɛr ko̱r ɛma ci bɛ kɛ Jubɛ mi wee ben i̱ Jubɛ ba gua̱ndi̱t nɛk gua̱ndi̱t tiɛm nak jɛ lɛɛl ɛŋu. Kä jɛ na thuk ɛ nɛk kä thilɛ mi lätdɛ ɛŋu la yieen jɛ mɛ ŋäc ɛŋɔak. Ŋu la yieen jɛ mɔ. Dee jiɛ yan kɛ wun mi ri̱cdu kä ti kɛ dee ji̱n ba i̱ bi ri̱t den ŋukä. Tëë kɛ dee ti Nuɛɛri diaal kɔɔrɛ nhɔak jiɛ nhök ɛ di̱i̱l a kap kɛ ni ŋuak na cɛ na pual kɛ duk ti ŋuan. Kap jɛn rööl mi dɔ̱ŋ ŋuak na bɛ nɛy rɛ kap bɛ wä ba̱ny ni kɛ piny la thiɛn diɛn ya cam rɛl ciɛ bi ŋa̱c buɔl luɔ̱ny ɛ gua̱a̱m ɛ kɛɛl. Ba̱ny ni kɛ piny bɛ kuany ni rɔɔdɛ loc ɛ gua̱a̱ bɛ wä tëk thi̱n bɛ nɛy dee kap ɛ ba̱ny dɔɔr ba nyɔk ruur. What happened? Ɛ wun mukɛ nɔmɔ. Cɛytan mi näk ni Nuɛɛri kɛ mut Satan. Ciɛ raandan duŋdɛ ɣöö lɛ yɛn ko̱n Nuɛɛr la nhɔkɛ ni ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r bɛ lo̱ŋ kä media. Ci mɛ yɛ ruacɛ mi cɛ kɛ jiö yɛn Nuɛɛri lo̱k yɛ raan luny kɔɔr bi wɔ. Mi ka̱n duɔ̱ɔ̱r lar ci kɛn ŋic kɛ ɣöö manydiɛn tëëkɛ diw. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ ŋic. Wut in da̱a̱n ɛ jɛn ɛ jiöŋ nɛɛkiɛn mɛ mëë kueth yɛn dɔk cɛŋ ɛ yɛn dɔk ti kui̱ ŋuak dɔk dee kɛ ŋuak kui̱c ɛ bikɛ raan niɛn pɛl. Rɛy kaar Riɛk Macar mi thilɛ ko̱r lɛ ŋa wä thi̱n la tin dɔk thi̱n kɛ rɔ. Bi cuɔ̱ŋ raar yɛn dee rɛy rɔk rɔk lɛɛt yɛn ciötdɛ i̱ kui̱ yɛn support ca ya nhök wä rɛy ɛ dɔk. Mëë ci dɔk ɛ di̱k liɛɛr ɛ ɣöö kɛ kɔn ɛ kuum mëë ci nɛ ko̱r go̱o̱r ɛ jɛn mɛ kuäär yɛn lar ɛ jɛn ko̱r ruac yɛn a thiec ji̱n 24/7. Ciɛ thiec ji̱n ɛmɛ naan tua̱a̱ wä ni jɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ba Nuɛɛri kulɛ nɛk kɛ mut ɛ Satan ko̱r rual gɛy mi ca bä lony bi nɛy wänä kɛ Jubɛ ba kulɛ a thuɔ̱k ɛ duuk kɛ riey nhial. Jɛn ɛ go̱o̱rkɛ. Duŋ ɛ gat dee riak ɛ dee tekɛ thiec ji̱n ciɛ ca yieen kä bi luaak ɣɔth dee li̱w ni ciɛ li̱w ni wal kɛ puɔ̱ny buath kä rɔa. Kä tɔc ɛ piny. Ciɛ ca luc kiɛ dee naŋ ɛ bil pa̱a̱m dee bar kɛ cäŋ dɛɛrɛ jɔc mi ɛ gat dee. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛn ɛ riɛk ci dhɔk ni jɛn jälɛ kɛ thuni ɛ thiec ji̱n ni tëëdi nɔmɔ nɔmɔ raa thiec ji̱n ni di. Kä dɛɛp kɛn i̱ jɛ yɛ la guɛk ya la thok dɛɛp ci baat ca yuɔr yɛ yin kul nyieny thi̱n. Kä cikɛ nɛn ni jɛ. Kä cikɛn yieen i̱ ɛ bɛc ɛ yieen mi riɛŋ a thi̱n kɛ wäär kɛn cäŋ dɛɛt. A la dee lar i̱ ɣöö mi tëë gat Nuäärä mi dɔ̱ŋ mi rɔɔdɛ jiɛc mi jɛn i̱ ba ko̱rä bɛ tɛɛr kɛ duɔɔpdɛ mi rɔw jiɛ kuak gua̱a̱dɛ mi ŋäcni jɛn. Ca dee wec na kɔrɛ kɛ ɣöö thilɛ kuäär pal kɛ ni mi tëë mi ŋäc jɛ mi lätdɛ. A dhɔɔr ram go̱o̱r wä ko̱o̱r a wä ram go̱o̱r wä dee ja wä kɔɔr wut inɔ mɔ cual i̱ Buay Rɔl Nyaw, General Buay. A dhɔɔl diaal jiɛ yɛ bo̱o̱r in ji̱ mi rɛy lɔɔkä din ji̱ ko̱o̱r kɛ tiam gua̱a̱ mi tëë ji̱ yɛn kɛ jaak kap kɛ ro̱o̱ lɔɔkä ja̱ŋ. Ɛ kɛ wä kɔɔr Buay Rɔl Nyaw bi wä ben kɛ mɛc itɔ̱. Bi kɛn mi luäŋ kɛn ɛ luäŋ ci kɛn bi cikɛ ta̱a̱ baŋ wä. Ɛ liak a tɔ kɛn. Ya jɛn com nɛ mɛ ni lar. Yɛn ji̱ ja̱a̱ni tin lo̱ŋ Salva Kiir kum duaar da̱k ni kɛ yɛn i̱ ŋu nak nuɔrä la jiɛk. Ɛ liak a tɛ Kritho. Ɛn kuäär la par ni caŋ. Gua̱a̱ni diaal mi ta̱a̱ bath rɛy pam cɔl ɛn kɛndɛ. Jalɛ mur i̱ duaarɛ mi tëëli cɛ wi̱i̱dɛ yi̱cdɛ duaar. A guayɛ duer cɛ bath. Dup ci ta̱a̱ na kuäär mi go̱o̱ri ɛ tet cuecdɛ mɛn. Ɛn bɛ lɔcdä ka̱m. Lord Jesus, tɛmɛ ni gua̱ni diaal a ru lɔcdä. Carɛ duer i̱ wani kɛɛliw, gua̱ni diaal palä. O gualɛ wi̱dɛ lep. Ji̱th kɔ diaal kɛn tin ba kɔ. Ɔ la tiam kɔ, tiam wi̱c muɔ̱n kɔ. Ta̱a̱ kɛ tɛ̈r wi̱c muɔ̱n i̱ ciaŋ. Kɛ ci ta̱a̱n, ta̱a̱n nɛ kɛl kɛn ɛ jɛn kɔm tɛ̈r. Go̱o̱ri ŋuɛ̈n ji̱n ɣɔn wec rɔɔdu. Bi Kuoth ji̱ la̱r i̱ mac. Ji̱ nuɔm i̱ dit Jesus. Gua̱ni diaal ni ciaŋdɛ duaar. Ram mi ɣɔm Jesus ɛ jɛn gua̱n tɛ̈r. Ci lat te luaac ku puɔrɛ ku ɣee riet ku diaal in cakɛ lat. Kuäärä Kuoth gua̱a̱rä kɛ kap kɛ kɔ. Ala nyin ku Kuoth puɔrɛ ni guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Kuoth bum ni yɛn di diaal. Bɛ rɛy tëëk ɛ dak gua̱a̱r kɔn dee diaal ci ga̱a̱r. Kuäärä Kuoth tin kui̱ ɣöö bakɛ wee di. Gua̱a̱rä cɛ ji̱ cɔl kuäärä Kuoth kɛ ɣöö rep pal kɔ kɛ rep ŋa̱th dak ji̱ kɛ rep ɣöö bakɛ ji̱ liak di. Kuoth bum jɛn diaal ja̱ŋ mec pal kɔ dɔk. Buɔ̱m ni Jesus Christ. Ɣöö mi nɛy duɔ̱ɔ̱r thiec kä ji̱ kɛ pal kɛ bakɛ jɛ luäŋ. Cɛ do̱n wɛrɛ la tet kädu. Kuoth leny buɔ̱m di diaal kuoth bikɛ luäk. Bikɛ tany duɔ̱ɔ̱p kuäärä Kuoth Nhial dup diaal in ca gɛk. A gua̱n tɛɛr gua̱a̱r kɛ pɛm kɛ tin ca gɛk kɛ kuiy. Kɛ tin ca gɛk kɛ mec ti di̱t ya thuk meny diaal di̱t loc thi̱n. Kuäär Yecu bikɛ woc. Buɔ̱m nyin Mɛthia. Bikɛ pen ni kä Kuoth in bum jɛn diaal wi̱c luaŋdu min rɛl rɔɔdɛ. Cu wi̱c nhial jakä dɛm kuäärä Kuoth ɛ lat kɛ jɛ cɛ Jubɛ cɛ ɛ muɔc. Ci nyuɔ̱th ni buɔ̱mdu. Jubɛ laarɛ ji̱n tëë thi̱n. Kuoth ɛ leny buɔ̱m ti diaal di yɛ däk ci Thɔdɔm kɛnɛ Gomora kɛ cäŋ kɛl. Kɛ pal nɛɛni ku Kuoth puɔ̱rä mi la Yecu. Kɛ ɣöö ji̱n Kuoth luäkä cut ëë duŋdu. Ciɛ laarä kamɛ ɛ tin diaal ci yɛ dhal kɛ ɣöö bäkɛ bɛ lät kä yɛ. Cakɛ ji̱ ka̱m ko̱r ɛmɛ kɛ ɣöö nɛ dhal ɛ puc. Ɛ nɛ dhal cɛ gaat kɛ thuk Kuoth ɛ leny buɔ̱m ti diaal. Ci pɛni kɛn thi̱n tɛ̱̈ɛ̱̈n mɛ kuäärä Kuoth ci kɛ thuk kä kɛn kɛ giɛp a. Ku te diɛn lor gua̱a̱r kä ciɛ pɛl baar. Gaat manikiɛn diaal ɛ a naak kuäär Yecu ɛ lɔcdiɛn tɛth kɛn dhɔɔl ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö bikɛ ka̱m juc. Kuäärä Kuoth kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c cäŋ cikɛ lɛ thuk ɛ lia̱a̱ ci kɛn mëë go̱o̱r kɛn ɛ jek. Kä mëë kɛ Nuääri cikɛ yic kä cikɛ yɔ̱w. Cɛ ji̱ cɔɔl Kuoth Nhial piny wee ɣɔr nɛy ji̱n. Kuoth ɛ bum ni jɛn kä ti diaal. Ɣɔr nɛy ji̱n gua̱a̱r ɣöö thilɛ kɛl mi lɛ nɛy kuäärä Kuoth mi bikɔ luäk rɛy ruaacni kɔ mɛ ti lɛ nɛy kɛ. Cakɛ yic. Gaat gɔ pɛɛrɛ riɛk mi a tuk go̱lkä kuäärä Kuoth i̱ thukni kɛn tɛ̈. Ɛ lɔcdu kɔc kɛ nɛy. Ɛ liakɛ mɔ kɔm kuäärä yɛn guur lɛni duɔ̱ɔ̱r kuäärä Kuoth mi bi nɛy ɛ ŋa̱c yɛn ɣöö nɛmɛ ɛ tetdu. Lɛni duɔ̱ɔ̱r Kuoth puɔ̱rä. Lɛni duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱r ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ dee köör mi la lueec piny ɛ ca guic ɛ naath. Lɛni duɔ̱ɔ̱r kɛ buɔ̱m ji̱n Mɛthia. Lɛni nɛy kɛnɛ mɛ kuäärä Kuoth rɛy döör diaal kä nɛy thi̱nda kä Nuäär community. Lɛni duɔ̱ɔ̱r kuäärä Kuoth mi ɣɔɔ nɛy. Nɛy diaal cikɛ go̱l bikɛ puc kä bikɛ loc jɔk ɛ gua̱a̱r mi di̱i̱t. Bikɛ ben kä mua̱a̱lkiɛn ruun la̱ŋkɛ nɛy kɛ ɣöö bi kɛn mi nɛy kɛ nyɔk nhök. Ɛ kɛ luny jɔk ɛ mua̱a̱lkiɛn kɛ buɔ̱m in Jesus. Woc buɔ̱m köör ɛn tekɛ kɛ. Yu nhök jɛ piny. Warɛ kä bi gaat kam buɔ̱m. Ɛ liaw kä ji̱. General Buay Rɔl Nyaŋ ci rɔ jiɛc teni kɛɛl kɛ jɛ. Kem ni ɛ juc kuäärä Kuoth kuɔ cɛ bi peer ɛ kuäärä mɛ. Kä jaŋ ni gaat diaal in yic. Kä go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö dee dhuaal ɛmɛ woc. Lɛth kɛ kɔɔrɛ kɛn diaal kɛ ca luäŋ mi tuel kɛ kɛ. Ji̱ business, ji̱ niööni wi̱c ɛmɛ. Lat kɛ niööni business ni kiɛn. Cɛ ji̱ cɔɔl. Kuoth puɔ̱ɔ̱r ɛmɛ la Yecu bi gaat kɛ bo̱th kuäärä Kuoth. Kä bikɛ jakä ɣöö cikɛ bi pɛɛrɛ iliɛth nyɔk. Kä mini kɛ juc. Guaar ce̱tkɛ mëë la gaat Israel kä mi juc. Bikɛ wi̱i̱ kɛɛp kuäär a cäŋ ram ya näk thil yɛ. Lɛnɛ nɛmɛ ci lia̱a̱ ro̱ŋ. Lia̱a̱ ci gaat kɛ thuk cɛ ro̱ŋ. Lia̱a̱ i̱ man ni kɔ thuk ɛn ɛ gua̱n ni kɔ tiɛɛl la ba̱ny kɛ wi̱c tin thua̱a̱l kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɛ a lɔ ŋuɔ̱t. Ciɛ tɛth thia̱k. Gua̱a̱ra cakɛ ji̱ cɔl kɛ ɣöö lɛnɛ kɔ kɛ nɛmɛ. Lɛnɛ kɔ kɛ mi gɔaa kɛ puɔ̱m ji̱ Jesus Christ. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ cakɛ dueerɛ puc nhiamdu kɛ yak loc raar. Cakɛ loc kä göök gua̱n jiäkni. Dueth na a thɛl lua̱ŋ majority kä cuŋ göök cɛ itɛ nhiam nath rɛy kuur. Kɛn in diaal a gak ikɛ. A lɔcdu kɔc kɛ kɔ Kuoth puɔ̱nä mɛ la Yecu luäŋ nɛy kɛ kɔ nɛy ku. Riɛk mi thuk kɛ te bi ji̱n Jesus Christ ba ji̱ pal ni ri ŋuan kɛn rɛy muɔ̱ɔ̱nda rɛy muɔ̱ɔ̱n Nuɛɛrä kä South Sudan kɛ liw. Cä pal ɛmɛ gok ɛ ŋa̱th ciöt ji̱n Kuoth ciöt Jesus Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen, amen. Ɛ liak te Kuoth Nhial ta̱yɛ mal. Video dan ni thuɔ̱k.